Pada Pilwali Banjarmasin tahun 2020, Partai Keadilan Sejahtera nang memiliki lima kursi di DPRD Banjarmasin secara resmi mendukung Ananda dari Partai Golkar untuk menjadi wali kota Banjarmasin, berpasangan dengan Musyaffa Zakir dari kader PKS untuk menjadi wakil wali kota Banjarmasin. Nah, pemirsa, untuk selengkapnya bisa pian saksikan habar nang satu ini. Pada Pilwali Banjarmasin tahun 2020, Partai Keadilan Sejahtera nang memiliki lima kursi di DPRD Banjarmasin secara resmi mendukung Ananda dari Partai Golkar untuk menjadi wali kota Banjarmasin berpasangan dengan Musyaffa Zakir kader PKS menjadi wakil wali kota Banjarmasin. Surat keputusan dukungan diserahkan Ketua DPC PKS Banjarmasin Hendra dengan disaksikan Ketua DPP PKS Wilayah Dakwah Kalimantan Habib Abu Bakar Al-Habsyi, Ketua DPW PKS Kalimantan Selatan Japar, wan Sekretaris DPW PKS Kalimantan Selatan Awan Subarka di kantor Dewan Pimpinan Wilayah PKS Kalimantan Selatan, Jalan A. Yani Palima, Banjarmasin, tengah hari Minggu 16 Agustus 2020. Kita buka bahwa ini sudah keputusan, Mama. Oh, iya. Ini namanya di belakang. Satu tanda. Tahan, Pak. Tahan, Pak. Tahan, tahan namanya. Tahan, takurihing. Ketua DPP PKS Wilayah Dakwah Kalimantan Habib Abu Bakar Al-Habsyi wayah jumpa media menyatakan, bila ada beberapa bakal calon nang diusungkan ke DPP PKS, namun DPP PKS hanya menetapkan wan mengusung Ananda berpasangan dengan Musyaffa Zakir sebagai calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin. Bahkan anggota Komisi 3 DPR RI ini pun menegaskan, bila sudah berkoordinasi dengan Partai Amanat Nasional nang telah lebih dulu mengusung Ananda Musyaffa Zakir dalam Pilwali Banjarmasin 2020 mendatang. Intinya begini, kita semua dalam pencalonan kita sebutkan namanya. Termasuk Ibnu Sina kita masukkan dalam pencalonannya. Terus beberapa calon kita sebutkan nama-namanya. Itu dibahas di tingkat tim pemenangan pemilu. Dalam tim pemenangan pemilu dibahas lagi di DPPTP, Dewan Tinggi Pimpinan Pusat. Hasil dialog yang berkembang memunculkanlah nama ini. Ya. Jadi bagaimana bekerjanya? Ya, bekerja seperti biasa. Tetapi bahwa hari ini struktur partai mengamanahkan kepada kadernya Musyaffa. Itu saja. Bib, statusnya kader PKS melamar sebagai calon kepala daerah melalui bendera partai di luar PKS seperti apa? Nggak apa-apa, biar aja. Artinya nggak ada masalah, iya. Nggak dipermasalahkan gitu? Nggak, nggak. Berarti masih bisa disebut kader? Ya, kalau kader kita sebenarnya kalau bisa kuning, merah, biru jadi kader kita, oke, no problem. PKS ini partai dakwah, welcome aja. Bakal calon wali kota Banjarmasin Ananda mengaku kada pernah terlintas bakal mendapatkan dukungan dari PKS wan dipasangkan dengan kader Partai PKS Musyaffa Zakir nang merupakan kawannya di DPRD Banjarmasin. Kan sebagai calon wakil wali kota Banjarmasin, ini jadi tidak pernah juga terlintas untuk menjadi calon wali kota Banjarmasin. Tetapi alhamdulillah di perjalanan waktu, surveinya bagus, kemudian animo masyarakat juga bagus, sehingga Partai Golkar memutuskan untuk mengusung ulun sebagai calon wali kota Banjarmasin. Dan alhamdulillah diamini oleh partai-partai pendukung. Karena Partai Golkar Kota Banjarmasin untuk pemilu ini hanya memperoleh enam kursi, sedangkan batas untuk mengusung pasangan calon wali kota dan wakil wali kota itu sembilan kursi. Jadi kami kekurangan tiga kursi, tetapi alhamdulillah Golkar yang mengusung ulun sebagai calon wali kota belum mengeluarkan rekom, tapi insya Allah fisiknya akan segera selesai, tapi sudah ada jaminan namanya tidak akan berubah oleh ketua umum, hanya masalah mekanisme dari administrasi surat. Jadi alhamdulillah SK DPP dari PAN sudah kami terima untuk ngaran ulun dan Ka Musyaffa Zakir, dan alhamdulillah hari ini ulun kembali menerima amanah dari PKS. Ulun berharap semoga jalan-jalan yang sudah ulun laksanakan ini insya Allah rasanya sejalan dengan dakwah yang dilaksanakan oleh PKS. Semoga jalan-jalan dakwah ini dimudahkan dan diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kerjasama ini bukan hanya pilkada aja, tapi ini sampai kapan pun, karena ini jalan kebaikan. Gitu. Ini. Sementara itu, bakal calon wakil wali kota Banjarmasin Musyaffa Zakir mengaku siap menerima amanah partai wan akan berupaya memenangkan kontestasi Pilwali Banjarmasin 2020 ini. PKS bersama partai koalisi yang lain akan gigih berjuang memenangkan pilkada Banjarmasin di 2020. ulun berterima kasih kepada seluruh partai koalisi, PAN, Golkar, dan tentu saja berterima kasih dengan partai yang sudah membesarkan ulun, yaitu Partai Keadilan Sejahtera, atas kepercayaan dan dukungannya. Begitu yang mungkin dapat ulun sampaikan, minta rela, minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan Allah memberkati dan meridhoi.